Goodemorjes, Läwenswota Kjoakj. Mien Nomen es Kenneth Giesbert. Mie freit et soo sea, daut jie haben Tiet rut jun Dach jenomen, om hia no Läwenswota Kjoakj komen, om met ons toop Gott lowen un priesen vondoag Sindach zemorjes. Welkom tus. Un fa aule von junt, waut ons aum Livestream kjikjen doonen, dankscheen fa de Jeläajenheit, daut wie kjennen en jun Hus nenkomen, en jun Foatich nenkomen, wua emma jie sent. Un mien Jebäd es, daut jie muchten rikjlich jesäajent woaren vondoag Sindach zemorjes. Daut ieeschte woa wie ons Gottesdeenst vondoag aunfangen met de Bekauntmoakunk. Näakjsten Sindach, Juli dän 11., plonen wie Kjinjadach to zelebrieren hia bie Läwenswota Kjoakj. Un daut woat een butajeweenlich gooda Sindach sennen, soo wie loden junt en, om june gaunze Famielje un aul june Frind enloden fa näakjsten Sindach Kjinjadach. Wie woaren aunfangen met eene goode praktische Bootschoft von Pastor Jacob. Wie woaren eene Kjinjasäajnunk haben. Un soo, wan du Kjinja hast, waut 5 Joa un jinja sent, un du wurscht jleichen, daut wie aus Kjoakj wudden een Säajen opp an spräakjen, opp june gaunze Famielje, dan frei wie, daut du ieescht no dän Informationsdesk gonen deist un die doa oppschriewen fa Kjinjasäajnunk nu Juli dän 11. Un dan no dän Klock 9 Gottesdeenst un uk no dän Klock 11 Gottesdeenst, woa wie hia een Meddach utreeden, waut gaunz omsonst es fa junt aun Sindach zemorjes. Un soo, daut woat schwind a la vuelta sennen, waut sea scheen schmakjen. Soo, komt aula rut, moakt daut Poat von jun Sindach, daut jie hia Meddach äten doonen omsonst. Un dan no Meddach woaren doa Games sennen fa de Kjinja, Wota Games veleicht. Wie froagen daut fa junt Elren, daut jie woaren fa june Kjinja reine Kjleeda metbrinjen, ooda drieeje Kjleeda metbrinjen. Veleicht Haundieekja, Sunblock, daut jie kjennen oppaussen fa de Sonn, daut daut nich woat june Hut vebrennen. Un wie froagen uk junt Elren, daut jie woaren Steela metbrinjen fa buten maklich kjennen sennen un Jemeenschoft buen met aundre Menschen, waut doa woaren sennen. Un soo, daut woat een sea gooda Sindach sennen. Un wie loden junt en fa Kjinjadach, näakjsten Sindach, Juli dän 17., hia bie Läwenswota Kjoakj, tweschen Klock 4 Nomeddach un Klock 8 Owes, woa wie hia eene Utproowunk haben, eene Audition haben, fa de Läwenswota Wienachtdrama, waut oppkjemt em Dezamba, waut sikj nant Wer ist es Jesus? Ons fält june Help, om Poat aun disem Drama nämen. Wie sieekjen fa Kjinja, wie sieekjen fa Jugendliche, wie sieekjen fa Elren met Kjinja, wie sieekjen fa Grootvodasch. Ons fält june Help, om dise Jeschicht kjennen väabrinjen. Soo, wan die daut wudd interessieren, Poat aun dit to nämen, ooda veleicht west du aus kjliene Grupp, june gaunze Grupp, Poat aun nämen aun disem Drama, jie kjennen junt oppschriewen bie dän Informationsdesk un dan kjenn jie rutkomen, Juli dän 17., hia bie Läwenswota Kjoakj, tweschen Klock 4 un Klock 8. Jie kjennen eent Klock Tiet doatweschen hia aunkomen, wie woaren kjennen eene Utproowunk sennen. Un soo, hia es een Video fa daut. From my computer. That's why you're out on this. No, but I'm not out. I'm actually in. This is where my great laptop is. Okay, but how about that one right there? Okay, fang aun. Dit es daut. Dit es woo Jesus Gott sien Rikj nenbrinjen deit. Wan wie met am toop fighten. Es dit een Spos, Maria? Sajchst du, daut du schwanga best? Wacht. Du weetst, daut waut du sajen deist, es fa Josef sien Poat, nich? Mariamma, du best de schmockste. Un daut es Herodes sien Poat. Wow. Jo. Jo. Wie han aul soo lang jeluat no een Tieekjen von am to seenen, daut hee jekomen es. Un nu? Nu es hee hia. Een weisa Maun, nich? Hee kjemt! Hee ritt opp een Esel! Hee kjemt! Goodemorjes, Läwenswota. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht un dit sent onse Kenneth, daut es nich daut eensje, waut du brukst sajen. Vetal mie leet, ekj sie een bät nerwees. Ekj doo met schweeten. Okay. Du wieescht to Jesus, nich? Wäa muak dee Entscheidunk? Deit die daut nuscht ut, daut miene Sesta mie gaunz auleen jeloten haft met aul miene Oabeit? Dien werkjlicha Nomen es Martha, nich? Josef, es dit nich soo scheen? De Nobaschoft un de Famielje woat derch ons Wuat oppjebut woaren. Okay, okay. Ekj jleich waut ekj see. Du weetst, daut dit Audition es fa daut Drama, nich? De Auditions fa de Aunbädungsteam sent näakjste Wäakj. Von reemische Soldot, daut grult mie nich sea. Oba ekj jleich diene Woninj. Du, von aule Menschen, du wurscht een Maun hinjaraun gonen, waut met Sinda toop at un Leprakranke aunschieet. No, ekj wudd nich. Wurscht du? No. Lorna? Jie weeten, wäa daut es, nich? Du kjrichst de Roll. August dän 12. bat dän 15. plont de Jugend wada no een Campamento to foaren bie Wapoka. Daut nant sikj Turning Point 180, un daut es fa aule Jugendliche tweschen 14 un 25 Joa. Un soo, wan die daut wudd interessieren, du kaust die oppschriewen bie dän Information-Desch, ooda uk derch de Wäakj hia no de Lebenswasser Offices komen om die oppschriewen. Daut kost 2000 Peso opp eene Persoon, un soo, doa es Äten bie, un doa es aul diene Onkosten sent doa dan bie en dän Pries. Un jie haben bat dän 1. August Jeläajenheit om junt oppschriewen, soo moak junt daut. Wan jie interessieet sent fa dän Campamento von August dän 12. bat dän 15., schrieft junt opp vondoag. Ekj well junt uk aula jlikj en Denkj hoolen von de veschiedne Klaussen, waut dise Wäakj woaren rutkomen opp ons Lebenswasser YouTube Channel, uk opp ons Lebenswasser App. Soo, wie fangen Mondach Klock 6 sowes aun met eene niee Klauss von Weisheit fa Elren. Lieren bäta kjennen june Kjinja opptrakjen, Weisheit kjrieen, wan et kjemt bie Elren sennen en jun Läwen. Un soo, Donnadach Klock 6 sowes haben wie eene niee Lektion von seelische Heilunk. Lieren frie to woaren von de Dinja, waut diene Seel jebungen hoolen. Daut es eene sea goode Klauss, ekj well die Moot toospräakjen, dise Klaussen derchtokjikjen aus Famielje, met dien Ehepartner, veleicht well jie daut aus kjliene Grupp derchkjikjen, daut es eene sea goode Jeläajenheit doafäa. Un dan noch jieda Dach, fa tweschen Mondach un Friedach, Klock 10 zemorjes un Klock 5 zeowes, kjemt een nieet Kapitel rut von daut Buak Ehe aum Steen. Lieren bäta en siene Ehe to stoakjen. Un soo, daut kjemt rut aum Radio opp veschiedne Städen gaunz äwa Mexiko. Oba wan du nich Radio horchen deist, du kaust uk daut Buak finjen opp ons Lebenswasser App. Soo, daut es Ehe aum Steen. Jieda Sindach, haulf 11 zemorjes en de ieeschte Klausstow, hab wie eene Jebädsstow reed jemoakt fa die. Wie wellen die Moot toospräakjen, moak daut Poat von dän Sindach zemorjes Gottesdeenst hia bie Lebenswasser Kjoakj. Veleicht blifst du een bät lota no dän ieeschten Gottesdeenst, ooda veleicht kjemst du een bät tiedja ver dän ieeschten Gottesdeenst. Un du kaust nenkomen, eene Tiet nämen fa die, toom enstonen en Jebäd fa diene Frind, diene Famielje, diene Jesuntheit, onse Kjoakj, onse gaunze Omjäwunk. Un daut es eene goode Tiet toom enstonen en Jebäd. Soo, wie loden die en, no de Jebädsstow to komen, haulf 11 zemorjes aum Sindach. Un dan toolatst, wie haben eene Lebenswasser Koma, dee es aun dise Sied Kjoakj. Du kaust die verbie komen, wan die doa een Äten fält, diene Koma es kjeen bät ladich. Un dee komen, woaren die een poa Äten toopstalen, gaunz omsonst. Ooda wan du wurscht jleichen eene Lebenswasser Koma to unjastetten, du kaust uk Jelt ooda Äten hanbrinjen. Daut sent aule Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Daut näakjste woa wie en de Tiet von Aunbädunk nengonen. Welkom jieda eena disen Zemorjes, woa wie oppstonen, Gott deit ons erfreschen, un soo woa wie de Krauft brucken toom am lowen un aunbäden. Wie sinjen to dän Gott, dee wia, wie sinjen to dän Gott, dee es, wie sinjen to dän Gott, dee woat fa eewich sennen. Hee muak een Wajch derch daut Mäa, mien Gott, hee haft dän Kaumf jewonnen. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, doa es Fräd en däm Harn sien Hus vondoag. Un wie woaren nich stell sennen, wie sinjen dien Pries. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, secha es Gott en dise Städ. Un wie woaren nich stell sennen, wie sinjen dien Pries. Oh, oh, wie sinjen dien Pries. Wie sinjen to däm Gott, dee heelt. Wie sinjen to däm Gott, dee rat. Wie sinjen to däm Gott, dee emma met ons wajch. Wan hee hunk doa aun daut Kjriez, Un hee stunt opp ut daut Grauf, mien Gott, hee rolt no Steena wajch. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, doa es Fräd en däm Harn sien Hus vondoag. Un wie woaren nich stell sennen, wie sinjen dien Pries. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, secha es Gott en dise Staut. Un wie woaren nich stell sennen, wie sinjen dien Pries. Wie wieren Prachasch, nu sent wie kjennichlich. Wie wieren Jefangne, oba nu sent wie frie. Wie sent vejäft aunjenomen, derch Jnod losjekoft. Lot dän Harn sien Hus priesen. Wie wieren Prachasch, nu sent wie kjennichlich. Wie wieren Jefangne, oba nu sent wie frie. Wie sent vejäft aunjenomen, derch Jnod losjekoft. Lot dän Harn sien Hus priesen. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, doa es Fräd en däm Harn sien Hus vondoag. Un wie woaren nich stell sennen, wie sinjen dien Pries. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, secha es Gott en dise Staut. Un wie woaren nich stell sennen, wie sinjen dien Pries. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, doa es Fräd en däm Harn sien Hus vondoag. Un wie woaren nich stell sennen, wie sinjen dien Pries. Doa es Fräd en däm Harn sien Hus, secha es Gott en dise Staut. Un wie woaren nich stell sennen, wie sinjen dien Pries. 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 Ekj läw em Gloowen, nich derch Seenen. Ekj go met die derch Dach un Nacht. Ekj hab nich Angst, bruck kjeen Vestekj. Dit Läwen jeist du derch met mie. Un ekj go, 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 wua emma du leitst mie, wua emma du weist mie, wiels secha sent diene Wäaj. Un ekj go, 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 wua emma du leitst mie, wua emma du weist mie, wiels secha sent diene Wäaj. Dankscheen, Jesus. Un du best mien Licht, wiest mie dän Wajch. Ekj läw von jieda Wuat du sajchst. Daut es kjeen Jeheemnis, daut ekj läw met die fa emma aule Doag. Un ekj go, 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 wua emma du leitst mie, wua emma du weist mie, wiels secha sent diene Wäaj. Un ekj go, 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 wua emma du leitst mie, wua emma du weist mie, wiels secha sent diene Wäaj. Ekj drei no die un see daut Licht, mien Hoat woat stoakja jiedet Mol. Emma kjikj ekj no die auleen, ekj weet, du latst mie niemols faulen. Wiels du best met mie, du best met mie, du best met mie, du best met mie. Un ekj go, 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 wua emma du leitst mie, wua emma du weist mie. Wiels ekj hab jeseenen diene Wäaj. Un ekj go, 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 wua emma du leitst mie, wua emma du weist mie. Wiels ekj hab jeseenen diene Wäaj. Gott es goot, amen. Hee es soo goot. Hee es soo goot, daut hee kjeem no ons, wan hee nich brukt no ons komen. Oba hee wull wäajen siene Leew fa ons, kjeem hee un jeef aules. Wuarom wudden wie vondoag zemorjes nich aules no am jäwen? Hee jeef doch sienen eensjen Sän. Sienen eensjen Sän. Un daut es aules, waut hee kunn jäwen. Un daut es uk aules, waut ons fält. Well wie aules jäwen, waut wie kjennen, vondoag zemorjes. Un Gott danken fa waut hee jedonen haft. Dankscheen, Jesus. Gott, du best goot. Hia laj ekj daut aula han, jieda Wicht un jieda Kroon. Ekj jeef mie nu gaunz han. Ekj jeef mie nu gaunz han. Hia laj ekj daut aula han, jieda Läajes un Twiewel. Ekj jeef mie nu gaunz han. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Hia laj ekj daut aula han, jieda Wicht un jieda Kroon. Ekj jeef mie nu gaunz han. Ekj jeef mie nu gaunz han. Hia laj ekj daut aula han, jieda Wicht un jieda Kroon. Ekj jeef mie nu gaunz han. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Waut hee well han, wie sellen ons hanjäwen. Wie sellen ons hanjäwen fa am. Hee well ons Hoat, hee well ons Läwen, hee well onse Gowen. Hee well waut hee ons jejäft haft, daut wie daut trigjjäwen fa am. Wie wellen een Moment nämen un wie wellen am bloos aules jäwen waut wie han. Ons woat daut nich leet woaren, wiels hee es dee, waut daut baste no aules kaun oppaussen, waut sikj daut baste om ons kjemmat. Gott, wie komen ver die. Wie lajen ons Hoat ver die. Wie lajen ons gaunzet Läwen ver die. Nemm daut en diene Henj. Onse Gowen, met dee waut wie die deenen doonen, nemm dee. Wie wellen dee fa die brucken. Wie wellen die opphäwen. Wie wellen die leewen un Menschen deenen met daut waut du ons jejäft hast. Aules waut wie han, onse Schwakheiten, onse Fäla, aules waut wie han, well wie ver die hanlajen. Un du kjemmascht die daut goot om. Dankscheen fa wäa du best. Dankscheen, Jesus. Schedda de Ieed von miene Tradition, bräakj aule Wäaj von miene Religion. Dien Wajch es bäta, dien Wajch es bäta. Schedda de Ieed von miene Tradition, bräakj aule Wäaj von miene Religion. Dien Wajch es bäta, dien Wajch es bäta. Schedda de Ieed von miene Tradition, bräakj aule Wäaj von miene Religion. Dien Wajch es bäta, dien Wajch es bäta. Schedda de Ieed von miene Tradition, bräakj aule Wäaj von miene Religion. Dien Wajch es bäta, dien Wajch es bäta. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Un ekj moak Rum fa die, toom doonen waut emma du west doonen, toom doonen waut emma du west doonen. Hia laj ekj daut aula han, du best aules waut ekj well. Ekj jäw mie nu gaunz han, ekj jäw mie nu gaunz han. Hia laj ekj daut aula han, du best aules waut ekj well. Ekj jäw mie nu gaunz han, ekj jäw mie nu gaunz han. Woo groot de Stoot, dee ons jetrant haft, woo huach de Boajch, dee doa ver mie lach. En de Vetwiewlunk kjikj ekj nom Himmel un roop die no en dise Nacht. Dan kjeemst du leeflich derch daut Dunkle, bruchst derch dän Schauten von miene Sorj. Gott. Daut es mie foadich toom Enj komen. Jesus Christ, mie haft mie leef. Wäa kaun sikj väastalen, daut soo erstaunent, dan woat vestalt soone groote Leew. De leewja Gott, hee staupt rauf vom Himmel, nom miene Sind un miene Schult. Hee jinkj aum Kjriez, jeef mie Vejäwunk, dee haft von Harn aun mie sien Kjint. Brocht aule Harn, jehieet die emma. Jesus Christ, miene Hopninj. Halleluja, Christus, hee moakt mie frie. Halleluja, Doot veloa de Hool aun mie. Hast de Kjäden loosjenomen, doa es Radunk en dien Nomen. Jesus Christ, miene Hopninj. Halleluja, Christus, hee moakt mie frie. Halleluja, Doot veloa de Hool aun mie. Hast de Kjäden loosjenomen, doa es Radunk en dien Nomen. Jesus Christ, miene Hopninj. Dän Morjen un dien Vespräakjen, dien begroowda Kjarpa kjrieech Läwen trigj. Dan ut dän Stellen, nu läft kjeen Wellen, roopt ut daut Grauf, haft kjeen Rajcht opp mie. Dan kjeem de Morjen un dien Vespräakjen, dien begroowda Kjarpa kjrieech Läwen trigj. Dan ut dän Stellen, dee läft kjeen Wellen, roopt ut daut Grauf, haft kjeen Rajcht opp mie. Jesus, du hast daut Grauf besieecht. Oh, Halleluja, Christus, hee moakt mie frie. Halleluja, Doot veloa de Hool aun mie. Hast de Kjäden loosjenomen, doa es Radunk en dien Nomen. Jesus Christ, miene Hopninj. Halleluja, Christus, hee moakt mie frie. Halleluja, Doot veloa de Hool aun mie. Hast de Kjäden loosjenomen, doa es Radunk en dien Nomen. Jesus Christ, miene Hopninj. Jesus Christ, miene Hopninj. Daut beste Gott, miene Hopninj. Hey, wie wellen bloos onse Henj opphäwen un met een dankboaret Hoat ver am komen. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Gott, daut du soo goot to ons best. Wie kjennen hia toopkomen, wie kjennen die aunbäden. Un du hast ons Räajen jeschonken dise Wäakj. Dankscheen, dankscheen. Wie haben onse Ieed wada erfrescht un wie haben Moot. Un ekj well bloos dankscheen sajen. Wie wellen ver die komen un dankscheen sajen. Dankscheen fa soo goot sennen to ons. En dien Nomen, Jesus. Amen. Hey, jie kjennen junt dolsaten. Wie wellen Gott bloos een Haundklautsch jäwen. Hey, goot Morjes. Goot Morjes, Kjoakj. Mie freit daut, daut jie hia sent vondoag, daut jie scheen hia soo toop komen, bloos Gott aunbäden. Aul dee, waut ons online kjikjen doonen, uk bloos goot Morjes. Mie freit daut, daut jie ons loten en jun Hus komen. Un ekj wensch bloos, daut wie aula online uk hia soo enne Kjoakj woaren Gott sien Säajen erfoaren vondoag zemorjes. Hey, wie haben een gaunz besondra Sindach vondoag zemorjes, daut wie wellen hia niee Jlieda väastalen, waut bie de Kjoakj biegonen doonen. Un Pastor Jacob woat nopp komen. Hee woat hia soo dee väastalen un hee woat ons een Update jäwen aun dän Mea fa Jesus Project. Un dan woat hee ons de Bootschoft brinjen. Noch eemol goot Morjes aula. Mie freit daut uk, daut jie sent rutjekomen. Mie freit daut fa dee, waut sent jekomen, om june Famielje enjastetten, veleicht om waut Leew bewiesen vondoag, wan see hia Jlieda woaren en dise Kjoakj. Soo, dankscheen fa daut. Ver wie daut doonen, jank ekj mie een bät vetalen von ons Mea fa Jesus. Un wan ekj räd von Mea fa Jesus, daut es, wua wie een Project doonen, wua wie Projekten doonen, om mea Rum moaken fa onse Famielje, fa de Kjoakjfamielje. Un wie sent excited, daut de Kjoakjfamielje wausst un daut et jrata woat un mea Menschen komen doatoo un mea Menschen sent bloos Poat von Lebenswasser un daut jeit scheen. Un soo, wan wie een Mea fa Jesus doonen, een Project, ooda waut emma wie daut nanen, dan doo wie Dinja vebätren, jrata moaken, mea Rum moaken, veschiedenste Dinja. Un dit Joa, Aunfangs Joa, dan hauden wie uk een Mea fa Jesus Project, waut wie hauden un wua jie Jelt too jeewen, un doa well ekj een bät von räden. Un oba wan wie räden von Mea fa Jesus, daut es daut Jelt, waut doa nenkjemt, besied, waut doa nenkjemt aun Sindach zemorjes. Wan jie hia Sindach zemorjes jäwen doonen, jun Opfa ooda jun Tieendel ooda waut emma, daut jeit om de Kjoakj rannen, daut jeit bloos om de Dach fa Dach, daut aula aum Rannen hoolen, un daut jeit uk 10 Prozent von waut doa nenkjemt, daut wie uk jäwen no aundre Missions, hia some lokal, some wieda auf. Un soo, daut es waut wie brucken met daut Jelt, ooda daut es waut, wua wie daut too brucken, waut doa nenkjemt aun Sindach zemorjes. Un dan, wan wie een Mea fa Jesus Projekt doa doonen, dan saj wie emma, dit es noch bowen äwa. Jie kjennen bowen äwa nu noch jäwen fa jratre Dinja, om mea Menschen to rieekjen fa Jesus. Un veschiedenste Dinja hab wie aul kunt doonen äwa de latste some Joa. Un dit Joa hab wie uk aul some Dinja wada kunt vebätren. Oba aunfangs Joa, dan haud ekj een poa Bootschoften, eene Vision-Bootschoft fa ons aus Kjoakj. Un ekj säd daut wie wellen wieda kjikjen aus ons selfst. Daut saul nich bloos aula hia bliewen, wie wellen wieda kjikjen aus ons selfst. Un dan hab wie uk some Dinja kunt doonen, wua wie Mission kunnen enjastetten. Some Dinja, waut wie haben jedonen, es een Radio Station oppjestalt en Sabinal, ooda daut enjastett, daut doa woat oppjestalt. Soo nu kjennen de Lied ons doa horchen aun Radio. Un wie haben Licht un Läwen some Jelt jejäft. Un wie haben Vida 180, dee wie monatlich waut jäwen, oba en dit Mea fa Jesus, daut wie noch eemol bowen äwa un noch waut jäwen. Un ekj weet väl von junt enjastetten daut, soo daut es een goodet Dinkj. Un dan hab wie hia enne Kjoakj some Dinja vebätat, some dee sent noch pending, pendiente. Wie wellen noch mea Dinja hia vebätren enne Kjoakj met daut Jelt, waut es nenjekomen. Een Dinkj, waut wie haben jedonen, es, wie haben een Battery Backup System oppjestalt, een System met Batterias. Wan daut Licht utjeit, dan saul daut aula aum Dreien bliewen. Dit es de tweede Sindach, waut wie daut proowen. Un wie haben daut ver däm ieescht mol jeprooft, daut schauft. Wie sent dankboa fa daut. Un soo sent sea mootich, daut daut es wieda jekomen met daut. Wie koften uk 100 mea Steela, waut wie brucken aun de Jugend, owens un soo wieda, fa veschiedne Dinja, waut hia aunjeit enne Wäakj, daut see hastich kunnen mea Steela oppstalen un soo wieda. Veschiedenste Dinja hab wie aul jedonen, some sent noch pending. Oba wie haben uk sea jeschauft met dietschet Material moaken, daut wie kjennen daut rutschekjen aun Radio un soo wieda, aun onse Platforms, soo aus Facebook un YouTube un soo wieda. Un oba dan, aus wie säden, dit sent de Dinja, waut wie aules wellen doonen, dan hauden wie eene Numma un wie säden, daut wie wellen 155.000 Dolla toopkjrieen, om dise Dinja vebätren. Un dan muak wie daut opp un jie wieren wellich toom jäwen. Un dan kjeem doa mea Jelt nenn aus dise 155. Un daut Jelt, waut es mea nenjekomen, daut well wie nu brucken toom aun de Nuadsied aunbuen. Un some von junt haben jefroacht, es dit aul een Poat von daut, waut wie wellen nu aunbuen? Daut es daut groote Poat. Ooda waut es daut? Un ekj docht, ekj wull junt hia een poa Bilda wiesen, daut jie kjennen een bät seenen, waut wie wellen aunbuen. Soo, daut ieeschte Poat hia, dit es waut, wua onse Kjoakj nu rieekjt, dit es wua jie sent nenjekomen veleicht, ooda veleicht aun de Sied doa, dit es hia de Klausstow aun dise Sied. Soo, daut Poat, waut wie wellen aunbuen, es aun de nuadne Kaunt, daut sent 105 Schoo bie 100 Schoo, groot een bät äwa 10.000 Square Schoo, waut wie doa wellen aunbuen. Dit es von onjefäa, wua daut wudd kjennen loten von de Väakaunt. Dit es daut, de Floor Plan, soo aus de Flua wudd loten opp de Flua. Dit es daut Poat, wua wie nu sent. Hia es dit soo aus wie nu sent. Un dit es onse Kjinjakjoakj hia, dit es onse Väaleew. Un waut wie wellen aunbuen, es dit Poat hia, waut hia jrein es. Un soo aus jie kjennen seenen, de Plon, daut pausst uk met dän Plon, waut wie wieda haben, om dit jratre Poat hia een Dach aunbuen. Dit es een Poat, wua de 1200 Menschen wudden kjennen bennen setten. Daut es een Plon, waut wie haben fa de Tookunft. Oba dit es de Plon, waut wie nu wellen doonen, om daut wie kjennen wieda schaufen. Un soo hia kjenn jie noch een bät bäta seenen. Dit es nu onse Kjinjakjoakj. Un de gaunze Idee von hia es daut soo aunbuen. Een grootet Poat von daut es, daut wie kjennen mea Rum moaken fa de Kjinja. Un een Stekj trigj fruach mie eena werkjlich, jie wudden soo väl Jelt investieren en Kjinja, bloos fa Kjinja, soon grootet Poat aunbuen? Un ekj säd, jo, wie wudden. Jo, wie wudden daut doonen, wan jieda Kjint, dee haft een Nomen, daut es nich bloos eene Numma, dee haft een Nomen. Un ons es et wichtich, daut wie investieren, daut wie de jinje Kjinja kjennen bäta lieren. Un de gaunze Idee, de gaunze Idee es von hia es dit soo aunbuen, daut wie wudden kjennen dise Kjinja, dee sent hia nu von 6 bat 12 bennen, hia en dise Kjinjakjoakj. Nich dee doa bowen, daut sent kjliene Kjinja, oba dee 6 bat 12, daut sent onjefäa 120, 121 Kjinja em Derchschnitt jieda Sindach, waut hia soo bennen sent. Un dee sent von 6 Joa bat 12 Joa. Un onse Idee es, daut hia es dit soo aunbuen, daut wie kjennen hia en dise Kjinjakjoakj dee loten, waut 6, 7 sent un 8. Un aun de 9 Joa wudden kjennen eena ooda de aundre nengonen, wua emma see Frind haben. Un dan en dit Poat de 9, 10, 11 un 12 Joa Kjinja hia bennen haben. Un dan haben wie doa fuaz waut mea Rum jemoakt, daut wie waut Storages un Klausstowen hia hinjen haben. Un waut mea Dinja toom oppstoren doa ooda waut emma. Un dan haben wie hia dit soone Stow uk nenjeplont, wua dee kjennen bennen Freestikj äten, aul dee Methalpa. Ekj säd hia aul, daut wie een, some von junt sajen eene Ätstow, ekj saj Ätstow. Nu kjrie ekj omjedreit. Anyway, hia soo kjennen de Volunteers, aul dee Methalpa kjennen hia Freestikj äten. Nu äten dee hia es dit soo en onse Cocina bennen, waut hia besied es. Daut es een bät sea kjlien un enj. Un fa dee, fa junt, waut doa nie sent un waut doa veleicht nich weeten krakjt, woo daut schauft, jieda eena, waut sikj oppsigned toom deenen en de Kjoakj, dee kaun fa frie hia komen Freestikj äten aum Sindach zemorjes. Soo, wan wie aul een Service haben aul derchjedreit, un de Menschen komen tiedich fa dän ieeschten Service, toom aules reed moaken un äwen un soo, bloos secha moaken, daut aules goot es toom rannen. Dee komen onen Freestikj un dan haben wie hia eene feine Städ, wua see kjennen Freestikj äten. Un daut sent uk Methalpa, waut daut doa reed moaken, deenen doonen. Oba de Plon wudd sennen, daut hia een bät jrata moaken. Un dan dise kjliene Koma, waut wie hia haben, dee wudden wie uk hia soo hanmoven opp dit Enj, daut et een bät mea Rum wia. Un dan wudd hia een breeda Gank sennen, daut et hia wudd toopaussen met dit äwaje aula. Soo, daut es een bät de Plon, waut wie plonen toom aunbuen doa. Daut es Plon von bennen, kaun veleicht noch een kjlien bät endren, oba von buten de Plon, dän haben wie doa, es daut soo foadich. Soo, daut wudd onjefäa soo dit soo loten, daut Jebied, ooda soo dit, dit wudd daut Poat sennen, waut wie doa nie wellen aunbuen. Un soo de Uasoak, wuarom wie daut wellen doonen, daut es fa de Kjinja. Un wie haben äwa de Joaren een bät nu jekjikjt, latste Tiet noch eemol wada een bät, woo doonen de Kjinja lieren? De 6-Joasche un de 12-Joasche, dee doonen sea veschieden, waut dee lieren doonen un waut see oppfoten kjennen. Un soo, wie kjikjten doa een bät no, un ekj, miene Fru, un de Kjinja von 6 bat 8 Joa, dee jlikjen Bibeljeschichten to horchen. Daut hieet sikj interessaunt un see horchen no de Bibeljeschicht. Daut es, waut en äa Ella passieet. Un see nämen daut uk aun, daut Gott, dee haft aules jemoakt. See kjennen daut best vestonen. Gott haft ons aula jemoakt, haft aules, waut wie seenen, haft hee jemoakt. Un see erfoaren Gott siene Leew derch de Liera, derch de Frind, daut es see Leew feelen. Un dan, wan wie kjikjen een bät no de elre Kjinja, dee haben een aundren Wajch von doa nodenkjen. See kjennen aul some Dinja aul een kjlien bät aundasch seenen. See kjennen aul some von dise biblische Symbolen bäta vestonen, wan wie räden von Owentmol ooda wan wie räden von Tauffast ooda waut daut meent, daut see perseenlich kjennen Jesus aunnämen. Ooda see kjennen daut uk aul bäta vestonen en dän Ella, waut daut meent, dän Näakjsten vejäwen, wan Gott haft ons vejäft. Un daut es een aundra Wajch von lieren. Un soo daut es, wua ons Plon es, daut wie dee kjennen en twee Klaussen nenn doonen. Wie haben aul äwa väle Joaren äwa jeplont un jedreemt. Un wie sent excited, daut wie soo wiet sent, daut wie kjennen weens soo aunfangen to schaufen un aunfangen to buen met daut. Un een Dinkj, waut wie wellen doonen, es, wie wellen doa äwa de näakjste some Tiet mea Ordnunk nenbrinjen, daut et een bät stella es en de Kjinjakjoakj. Un doa woat ons june Help to fälen aus Elren. Un daut woa wie nich luren, bat wie dit Poat hia schon aunjebut haben, daut woa wie aul ea doonen. Un waut wie plonen bät to doonen, es daut de Elren wudden äare Kjinja nenseenen. Soo de Kjinja woaren aula nenjecheckt, dee haben aula eene Numma. Un oba de Elren kjrieen nich daut Numma. Wan jie doa wudden selfst sennen, jie wudden daut Numma kjrieen. Un wan opp eemol Dinja sent, waut doa veleicht nich gaunz rajcht schauft, ooda ons doa een bät Help fält, dan wudden wie june Help froagen, daut jie komen no june Kjinja kjikjen, wudd daut Numma hia bloos aunkomen aun de Screen. Un dan kjenn jie komen dee met june Kjinja räden, ooda dee hia nenbrinjen, ooda waut emma daut es. Un ekj hop nich, daut jie junt schlajcht feelen äwa dit. Wie haben äwa de lange Tiet emma jesajcht, wie wellen daut doavon moaken, daut saul doa eene goode Tiet sennen, daut well wie uk hoolen, oba wie haben jeplont, wie kjennen daut aula no een Niveau brinjen, daut daut aula iernst es, daut de Kjinja bäta lieren, waut werkjlich Kjoakj es, daut et nich to wilt häa jeit. Un soo een bät hab wie en dän Wajch jeleit. Un nu well wie en een aundren Wajch aunfangen to leiden un froagen bloos fa june Help aun daut. Un soo daut Jelt, waut doa es toopjekomen, daut es jenuach, om daut wie kjennen dise Schal doa han buen un daut wie kjennen dän Dak un de Flua un soo waut doa nendoonen. Un dan lota dan woat de Jeläajenheit sennen, daut jie noch eemol kjennen mea jäwen un daut mea fa Jesus, om daut gaunz foadich moaken. Oba wie haben jenuach, daut wie kjennen aunfangen. Un sent sea excited äwa daut. Soo, de Plon es nu, daut wie woaren Juli dän 12. aunfangen. Soo, Juli dän 11., daut es näakjsten Sindach. Dan hab wie een grooten Kjinjadach, waut een Deel Dinja jeplont sent, buten opp dän Hoff. Soo, wie woaren luren bat no daut. Un dan komen de Contractors un dan well wie aunfangen, doa de Wasses to moaken un sea aunfangen to schaufen aum Hoff, waut doa sea romjemolt woat. Un dan dee Sied, waut doa nu aun dee Sied aula parken doonen, dee woa wie een freschet Parking Lot reed moaken, wan et soo waut schaufen, wan et wada, daut wie kjennen, daut wie een Rum haben, daut aula kjennen stellhoolen met june Foatieja. Un soo, daut es een bät de Plon, waut wie aun denkjen, hia es dit soo fa de Tookunft, waut doa woat komen fa de Kjinja. Soo, dankscheen fa Poat sennen fa daut, dankscheen fa jäwen aun daut mea fa Jesus un daut bloos halpen, daut wie kjennen jrata woaren un mea Rum moaken un mea Famieljes kjennen äare Kjinja brinjen un aula toop kjennen Jesus bäta kjanen lieren opp disen Wajch. Soo, daut es aules aun daut Mea fa Jesus Project. Daut näakjste well wie een bät kjikjen no de Members, no de niee Jlieda. Un soo, daut es een sea besondra Dach vondoag, daut wie kjennen onse Famielje bloos jrata moaken, Menschen waut sajen, wie wellen Poat sennen von Lebenswasser, hia well wie tus sennen. Un jie kjennen nich bloos nu von hia wieda sajen, wie foaren no Lebenswasser, oba ekj sie Poat von Lebenswasser. Un daut moakt mie sea mootich, dän Wajch, daut Menschen bloos sajen, ekj well bloos gaunz mie hanjäwen to dit un ekj well Poat sennen von Lebenswasser. Un soo, doa sent een Deel Väarajchten en eene Famielje, wan eene Famielje jrata woat, doa sent een Deel Väarajchten, waut daut jeft, wan et jrata woat. Un ekj sie von eene Famielje, wua näajen en eene Famielje wia. Un ekj weet daut, daut wia een Deel Väarajchten, daut wie eene groote Famielje wieren. Un soo, daut es een goodet Dinkj, wiels wie kjeenmol soo denkjen, daut de Famielje es too groot. En Efeesa 2, doa sajcht et, dan sie jie nu nich mea Framde, Waundra, oba Metbirja met de Heilje un Jlieda en Gott siene Famielje. Un soo, wie sent Poat von Gott siene Famielje. Wie woaren een bät wieda kjikjen, es bloos de Famielje hia en Lebenswasser, oba wie sent uk een Poat von Gott siene Famielje. De Bibel sajcht, en Psalm sajcht et, daut Gott jeft de Eensome, jeft hee eene Famielje. De Eensome jeft eene Famielje. Un wie haben met väl von junt jerät, waut de niee Jlieda woaren vondoag. Un väle haben jesajcht, daut ons fält bloos eene Städ toom tus sennen. Wie wudden jlikj eene Städ to sennen, wua wie han jehieet. Un wie sent een bät eensom. Un Gott, dee jeft de Eensome eene Famielje. Soo, mie freit daut, daut jie Poat sent von daut. Un väl von junt doonen aul deenen. Jie sent aul Poat, jie sent aul Methalpa. Jie sajen, dit saul miene Kjoakj sennen. Dit es wua wie han jehieet. Un soo, dit meent väl mea, daut jie Jlieda woaren en de Kjoakj. Daut es een goodet Dinkj, oba waut doa mea es, es daut wie sent Säns un Dajchta en Gott sien Rikj. Soo, lota woa ekj doa een bät waut mea von räden. Soo, ekj sie mootich doafäa, daut jie dit june Tus Kjoakj wellen nanen, daut jie hia dit soo sajen, dit es wua ekj well investieren, dit es wua ekj miene Gow well jäwen, dit es wua ekj miene Tiet well hanjäwen, dit es wua ekj well deenen, dit es wua ekj well Poat von sennen. De Bibel, dee sajcht, daut doa, wua dien Schauz es, doa woat uk dien Hoat sennen. Un een Poat von dien Schauz, daut saul hia sennen, dien Schauz, wan dit diene Tus Kjoakj es. Wan du een Jlied hia best, ooda wan du hia aum Sindach zemorjes emma ankjemst, een Poat von dien Schauz es hia. Daut saul hia sennen. Un daut meent nich, daut du nich noch kaust aundre Schautze haben, aundre Wäaj, oba een Poat von dien Schauz es hia. Daut es een bät soo aus wan wie no onse Investments kjikjen, doa wua wie investieet haben, ooda wua wie, waut emma wie schaufen doonen, wie kjikjen eejentlich no onse cuentas. Woo deit daut? Un kjemt et wieda? Un woo väl Interest haft et jebrocht? Un dreit et wieda? Un woat et bäta? Un vebätat de Dinja sikj? Daut es, woo wie daut doonen, doa wua wie ons Schauts han doonen. En onse Farmarie, Poat von onse Jelt, ooda, saul sajen, grootet Poat jeit doa nenn. Un oba dan kjikj wie uk doano, woat et uk goot doonen, woo woat et wieda komen, waut kaun ekj doonen, om daut et woat wieda komen. Un soo daut es et hia en Lebenswasser es, wan jie een Jlied hia sent, een Poat von jun Schauts woat uk hia es dit soo sennen, en Lebenswasser. Ekj woa nu de Members froagen, waut doa woaren noppkomen. Komt aula nopp, ekj hab june Nomes hia, oba jie weeten, wäa assigned es fa dise Service Klock 11, soo komt nopp. Un dan jankat mie june Nomes to sajen, un ekj hab junt aula toop met sikj kjanen lieren. Soo komt aula nopp. Bloos daut jie weeten, de ieeschte Service wia uk aul some waut hia bowen wia, aules toop hab wie 37 niee Jlieda, waut hia nenkomen. Un soo, sea, sea mootich fa daut. Soo, jo, komt bloos aula nopp. Twee Riejen, komt een kjlien bät wieda no väaren, daut es een bät dacha, komt een bät hia, ekj woa junt nich stonen. Bät wieda, bät wieda. There we go. Krakjt soo es daut. Jo, daut es krakjt, daut schauft. Jo, krakjt soo es daut. Okay, soo waut ekj woa doonen es, ekj woa de Nomes sajen. Wan ekj de Nomes saj, dan kjenn jie bloos june Haunt opphäwen, wäa emma daut dan es, un kjenn wie een bät seenen, wäa see sent. Daut ieeschte sent Abraham un Anna Fair. See sent doa opp Enj. Un dan näakjste hab wie Claudia Friesen. Jo, see es Claudia, waut säd ekj? Jo, un soo näakjste hab wie David un Angelica Wall. Jo, krakjt hia väaren. Un dan näakjste hab wie Frans un Judy Dyck. Sent doa. Näakjste hab wie Geert un Eva Friesen. Jo. Näakjste hab wie Jake un Nancy Giesbrecht. Un dan daut näakjste hab wie Johnny un Vanessa Zawadzki. Gaunz opp Enj. Näakjste hab wie Pancho un Martha Martens. Jo, doa hinjen, there you go. Un dan, hia sent noch een poa mea, wie motten seenen. Näakjste es Sally Harms. Doa. Un dan näakjste es noch Mrs. Tina Wall. Jo, soo daut es bloos eene groote Ea fa ons, daut see hia Jlieda woaren. See sajen, dit saul onse Tus Kjoakj sennen, dit es wua wie wellen han hia, dit es wua wie wellen metschaufen. Un Membership, ooda dise Jliedaschoft, daut es ons sea wichtich. Oba wie sajen emma daut, wie sent nich bloos hia, es dit soo toom von hia, von disen Stage rauf räden. Un hia es dit soo, bloos dit es waut talt. De Jlieda, waut enne Kjoakj sent, un jie aula, un besonda dise haben een bät kjanen jelieet äwa de latste Tiet. Un see gonen rut ut dise vea Wenj, un see läwen äa christeljet Läwen ut hia enne Kjoakj un uk besied dise vea Wenj. Daut es sea, sea interessaunt, woo see aul aulewäajen metschaufen. Onse Vision aus Lebenswasser es Gott leewen un Menschen deenen. Un ekj see daut, woo see rutgonen, väl von dee, see schaufen wua haulftiedich en een Centro, see schaufen wua en de Schoolen, wua see methalpen, un see schaufen wua bie äare Oabeit, veschiedenste haben mie Dinja jesajcht, woo see bie de Oabeit Menschen Gott leewen un Menschen deenen, un veschiedne Wäaj, tus em Heim, de Mames, un daut es bloos soo väl wieet to seenen, daut blift nich en dise vea Wenj. De Gott leewen un Menschen deenen, dee jeit rut. Un met daut jie junt haben oppjesigned un jie haben jesajcht, jie wellen Poat sennen von Lebenswasser, hia well ekj tus sennen, hia well ekj sennen. En aundre Wieed saj jie, wie kjennen aun junt talen. Jie sajen, jie kjennen aun mie talen, jie woaren hia sennen. Un ons aus Pastors es daut wichtich, daut wie uk trigj sajen to junt un aus gaunze Kjoakjfamielje, wie wellen hia uk sennen fa junt, om daut jie kjennen jeistlich wausen, daut jie kjennen wiedakomen. Un en aundre Wieed, wie sajen, jie kjennen aun ons talen. Wie sent Poat von eene Famielje. Wie sent eene Famielje, wua wie ons bloos toop wonen. Un ekj docht ieescht noch äwa, wie aus Famieljes un aus dietsche Menschen un veleicht aus Menschen en general, wie jleichen emma to weeten, wäa es dit un von wua kjemt dee un es daut noch mien Frint? Un wan wie een kort Stoot jerät haben, woa wie aun, oh, okay, wie sent noch Frintschoft, wan onse Grootpapa's haben mol Fia jehaut ooda waut emma. But anyway, wie sent Frintschoft, right? Un soo, daut jeit bloos goot met Frind toop sennen. Soo, ekj wudd junt toroden, lieet de Famielje kjanen. Ekj wudd de Famielje toroden, daut see junt woaren kjanen lieren, daut, wan wie sent aula toop, wie sent aula eene Famielje, un daut wie ons aula kjennen unjarenaunda oppbuen, unjarenaunda accountable hoolen, un soo, daut woat bloos eene goode Tiet sennen, soo aus wie von hia wieda gonen. Soo, some von junt, dee woaren veleicht wundren, woo schauft et, woo schaufen dee Steps, woo schauft et, een Lied woaren hia en Lebenswasser, waut wie emma sajen, Gott de Vision Klauss derch, jie signen junt opp, un dan gonen see de Vision Klauss derch, un doa kjennen see een bät seenen, wäa wie sent aus Lebenswasser, wua wie hangonen, waut onse, soo aus wie rannen aus Kjoakj, see kjennen ons äwaraul kjanen lieren. Dan, wan see dan reed sent, dan doo wie aus Elders met an räden, eena von ons Elders met de Couples toop, un bät an kjanen lieren. See jäwen äa Testimony un see sajen, waut äare Jemeenschoft es met Gott, waut äare Jemeenschoft es eena met dän aundren, en äare Marriage, wan see befriet sent, un soo wieda, wua see schaufen un wäa see sent, lieren an een bät kjanen. Un dan sent wie bie disen Staup, wua wie bloos een Säajen äwa an bäden un wie an oppnämen aus Jlieda. Un daut es daut onjefäa hastich schauft. Un soo, wan jie opp eemol hia sent, jie sent interessieet, jie sent noch nich Jlieda, daut es een goodet Dinkj to doonen, daut wie kjennen aula toop bloos noch enja aus eene Famielje toop schaufen. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Un dan well ekj bloos een Säajen bäden opp an. Un soo see disen Staup nämen. Voda em Himmel, wie danken die vondoag, daut wie kjennen Poat sennen von diene Famielje. Waut doa werkjlich mea aunhelt es Lebenswasser Famielje. Oba dankscheen fa dise Jlieda aula, waut hia sent, fa dise Frind, fa dise Jeschwista, waut sajen, ekj well Poat sennen von Lebenswasser. Un ekj bäd bloos krakjt nu äwa an, daut see woaren Senn haben von Eenichkjeit, daut wie en Eenichkjeit kjennen toop schaufen, daut see woaren Senn haben von rutgonen un metschaufen, hia enne Kjoakj un uk besied de Kjoakj, toom bloos wieda Gott leewen un Menschen deenen, toom de Vision rutbrinjen no de Welt. Un ekj bäd een Säajen äwa an un äare Kjinja, wan see Kjinja haben, daut see woaren beschitzt bliewen, daut see woaren jesunt bliewen un daut see woaren kjennen hia eene Tus Städ haben, wua see sikj woaren soo feelen aus Famielje un een Unjascheet moaken. Hia enne Kjoakj un en dise Welt, en äare Welt, wua emma see sent, en äa Darp, wua emma see wonen, daut see woaren bloos een Unjascheet moaken. Ekj bäd bloos Jesuntheit äwa an, ekj bäd een Säajen äwa an, un bloos een Säajen von Leew, von Eenichkjeit, daut wie kjennen wieda toop schaufen un dien Rikj buen, waut doa werkjlich wichtich es. Ekj bäd dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Wäa woat eene Haunt jäwen? Jie kjennen junt aula dolsaten. Soo, vondoag well ekj eene niee Rieej Bootschoft aunfangen. Vondoag un näakjsten Sindach well ekj räden von Säns un Dajchta. Wie sent Säns un Dajchta en Gott sien Rikj. Soo, näakjsten Sindach woat uk een interessaunta Sindach sennen, wan wie haben een Kjinjadach jeplont, soo aus jie aul ieescht aul sagen. Un soo, wie woaren Kjinja-Blessing haben. Un soo, ekj docht, wie wudden äwa dise poa Sindach mol een bät räden von Säns un Dajchta, daut wie Gott siene Säns un Dajchta sent. Un lot mie seenen, ekj hia mie vestonen. Wie sent Säns un Dajchta. Un soo aus ekj ieescht aul säd, daut Gott jeft de Eensome, jeft eene Famielje. Un dan sent jie nich mea framde Waundra, oba Metbirja met de Heilje un Jlieda en Gott siene Famielje. Soo, wie sent en Gott siene Famielje. Waut ekj vondoag well haben, daut wie sellen ons bloos eemol aunseenen, daut wie wieren nich emma enja dise Famielje. Aus wie jebuaren wieren, enja Adam un Eva äa Faul, dan wia wie nich enja dise Famielje. Oba derch Jnod sent wie nu siene Kjinja. Derch Jnod haft Gott ons aunjenomen. Hee haft ons adopt. Wie woaren lota een bät kjikjen, waut daut meent, adopt sennen, soo aus aunjenomen to sennen. Un ekj docht een bät äwa aun Moses. Moses, daut wia een Hebräa, un oba hee woss opp en een ägiptischet Heim. Un aus hee ieescht oppwoss, sajcht de Bibel, aus hee ieescht jrata wort, dan opp eemol felt am bie, wacht mol een bät. Dit es nich miene Famielje. Miene Famielje, dit es nich miene rajchte Famielje. Hee wia en eene Famielje, waut nich Gott aunbäd, dee bäden Jetta aun. Un hee säd bie am, dit es nich miene Famielje. Daut sajcht, daut hee wia wellich, ooda hee entschloot, om wajch to gonen von de Famielje. Un hee jinkj trigj no Gott siene Famielje. Hee säd, dit es von de Famielje, waut ekj sie. Nich dise mea. Hee wia wellich, om sienen Hinjanomen to changen un säd, ekj well nich mea en dise ägiptische Famielje sennen. Un soo hee must sien Denkjen omstalen. Ieescht wia en dise Famielje jewast, waut nich aun Gott jleewden, un hee säd, ekj well en dise Famielje sennen. En Reema, doa sajcht et, daut wie sellen ons Jedanken ernieen. Un daut saul omjedreit sennen. Ons Jedanken saul ernieet woaren. Renewing of our mind. Wie sellen transformed sennen. Wie sellen veendat woaren derch ons Denkjen. Un wan ekj een bät no mien Läwen kjikj, ekj neem Gott aun, aus ekj 16 wia. Hee neem mie aun, veleicht bie 16 Joa. Un ekj hab väl doa must met schaufen, met miene Jedanken trajchtdreien. Un mea mol mie daut sajen, daut ekj sie von Gott siene Famielje. Ekj wia en dise Famielje, en Adam un Eva äa Faul, nu sie ekj en dise Famielje. Ekj woss en eene Famielje opp, wua eene christelje Famielje wia, miene Elren wieren leeftolich. Oba daut meent noch nich, daut ekj dan aul en Gott siene Famielje wia. De Entscheidunk, dee must ekj selfst moaken. Un soo, dan must ekj daut vestonen. Dan sent wie nich mea dise framde Waundra. Sie nich mea een framda Waundra, oba Metbirja en de Heilje. Un soo, dit es wuarom ekj mie ver onsen Gott un Voda kjneeen doo. Dit es wuarom ekj mie kjneeen doo. Von am kjemt de Nomen Voda fa aule Famieljes em Himmel un opp de Ieed. En aundre Wieed, ekj kjnee mie ver Jesus Christus. Ekj kjnee bie miene Kjneeen un ekj saj: "Du best mien Voda. Du best mien Voda." Un soo, hee sajcht hia, daut von die kjemt de Nomen fa aule Famieljes. Fa de Famieljes, waut aul em Himmel sent, un fa dee, waut opp Ieed sent. En aundre Wieed, fa aule von ons woaren veleicht aul Famieljes haben, waut em Himmel sent. Un soo, fa de Famieljes, waut aul sent verop jegonen, waut em Himmel sent, un fa dee, waut hia opp Ieed sent, kaun ekj die Voda nanen, wiels du best noch emma de Voda. Du best mien Voda. Un soo, wie sent en Gott siene Famielje nenjenomen. Wie sent adopt en siene Famielje, oba daut wia nich met eene Bediedunk ooda met eene condition, eene Kondition, daut wie ieescht musten soo un soo väl Dinja jedonen haben. Daut wia Leew unconditionally. Daut wia Leew one Bedinjungen doabie. Gott, dee haud Leew äwa ons, ieescht haud hee Leew äwa ons. Un soo, wie sent doa nenn jeadopt. Oba Gott wees ons siene Leew doaraun, daut Christus fa ons storf, aus wie noch Sinda wieren. Wie wieren noch Sinda. Wie wullen nuscht von Gott weeten. Wie jinjen ons eenen Wajch. Un dan aul schekjt hee sienen Sän un hee storf fa ons. Daut es Leew. Daut es Jnod. Un daut haud nich to doonen met waut wie hauden jedonen. En aundre Wieed, daut wie brucken nich ieescht seenen, daut wie woaren aules toop kjrieen un ons Läwen utjejlikjt haben, un dan woa wie seenen, veleicht woat Gott mie dan goot sennen ooda nich. En Reema sajcht et, es dit: Ekj sie mie secha, daut nich Doot ooda Läwen, nich de Enjel ooda Jewaulten, un nich de Jäajenwoat ooda de Tookunft, nich en dise Welt unja ons ooda irjent eene aundre Kreatua ons von Gott siene Leew scheiden kaun, dee en Christus Jesus ons Har es. Es daut nich wundaboa? Soo aus ekj denkj doa noch eemol, ekj hab dit jedonen, un ekj wunda, woat hee mie nu noch goot sennen? Un hee sajcht, daut siene Leew, dee es soo groot, nuscht kaun ons scheiden von siene Leew. Like, nich de Welt äwa ons, nich de Enjel ons, nuscht kaun ons scheiden von Gott siene Leew. Un ekj jleew, ekj weet nich, woo junt daut jeit, oba ekj denkj noch eemol soo, ekj wunda, aus hee mie noch emma goot es. Ekj wunda, aus hee mie nu noch woat goot sennen, soo aus ekj hia wia hab oppjemest. Un daut Dinkj es, Gott, dee es ons goot. Ekj kaun mie erinnern, aus onse Kjinja kjlien doa wieren. Un ekj säd emma to onse Kjinja, ekj saj nu noch emma, daut ekj an goot sie. Oba de Kjinja kjeemen mie emol no mie un dan säden see, irjent soo waut es daut: "Daddy, wan du wurscht 1 Million Dolla haben, wurscht du dan noch emma mie nämen, ooda wurscht du de Million Dolla nämen?" Dan säd ekj: "Ekj wudd die nämen. Ekj wudd dan noch emma die nämen." "Werkjlich?" "Jo, ekj wudd die nämen." "How about dan, wan een Trillion un Billion un aul dee Nummasch sajcht, how about dan?" Un ekj säd: "No, ekj wudd dan noch emma die nämen." Un soo es et een bät met Gott. Un dan waut doa kjemt, waut wie hia groot läsen, dan waut doa kjemt, siene Leew woat nich scheiden von ons, hee woat bie ons bliewen. Un daut halpt am daut to vestonen. Ekj jleew, de Kjinja, dee sochten een bät no eene Sechaheit bie mie: "Daddy, woo goot best du mie? Woascht du mie werkjlich nich toloten? Woascht du mie nich loosloten? Wan du wurscht 1 Million Dolla haben, wurscht dan?" "No, ekj woa nich. Ekj woa emma bie die bliewen. Ekj woa die emma goot sennen." Daut meent nich, daut ekj saj, daut aules, waut de Kjinja emma deeden un doonen, daut ekj met aules agree. Un wan ekj an goot sie, halp ekj an maunchmol trajcht un krakjt soo deit Gott uk to ons. Hee es ons soo goot, ieeschtens schekjt hee sienen Sän, un nu halpt hee ons maunchmol trajcht un remind ons derch dän Heiljen Jeist: "Hey, du jeist een bät to wiet, doa komm trigj." Wan hee es ons goot, daut es wuarom hee daut deit. Un wie seenen daut veleicht maunchmol aus eene Strof. Soo well wie daut nich aus eene Strof seenen. Un soo, hee es ons goot. Un Lukas sajcht, et es dit: "Jie woaren dän Aulahechsten siene Kjinja sennen, wiels hee haft uk een Jaummahoat fa dee Ondankboare un fa dee, waut Orrajcht doonen." Okay, soo, ver jie een Bilt en jun Kopp haben von een Mensch, waut ondankboa es un Orrajcht deit, dan kjikj een kjlien bät em Spieejel nenn. Kjikj bloos met em Spieejel nenn. Because ekj sie nich emma dankboa jewast. Un ekj hab uk Orrajcht jedonen. Un doano sajcht hee daut, de Aulahechsta sajcht: "Ekj well die mien Kjint nanen. Du saust mien Kjint sennen. Ekj well die mien Kjint nanen. Du best mien Sän. Du best miene Dochta." Un daut es waut daut doa sajcht. Wie sent en Gott siene Famielje nenjenomen. Un soo, wan wie sajen adopt, wie haben hia mau emol adoption. Un soo waut daut meent es aunnämen, ooda aunnämen, ooda tus jemoakt, dit sent de Wieed, waut daut werkjlich meent. Un soo, wie sent tus jemoakt. Wie sent aunjenomen. Hee haft ons adopt. Un opp Dietsch sajcht et, es dit: Wan Gott siene Leew fa ons haud, haud hee daut soo enjerecht, daut hee ons derch Jesus Christus aunnämen wull aus siene ieejne Kjinja. Un opp Enjelsch sajcht et hia adopt. Hee haft ons aunjenomen. Wie sent aunjenomen en Gott siene Famielje. Ekj wensch ons daut opp, daut wie sent en Gott siene Famielje adopt. Wie sent nich mea dee, waut wie ea wieren. Un waut es näakjste Varsch hia? Un wiels jie nu Gott siene Säns sent, haft hee sienen Sän sien Jeist en daut Hoat jejäft. Hee haft ons sien Jeist en ons Hoat jejäft, daut am aunroopt aus Voda, leewa Voda. Es daut nich interessaunt, daut Gott haft ons ieescht sien Jeist jejäft en ons Hoat, de Heilje Jeist, nu kjenn wie to am sajen: Voda, leewa Voda. Jesus, dee säd dit daut ieeschte, aus hee säd: Voda, leewa Voda. Oba hia es dit soo, sajcht hee: Doawäajen sent jie nu nich mea Sklowen. Sent nich mea Sklowen, oba Säns. Un wan een Sän, dan uk een Oaw, wiels Gott junt doafäa jemoakt haft. Jesus, dee säd daut em Goaden, aus hee em Goaden wia, aus hee nom Kjriez jinkj, dan säd hee uk: Voda, leewa Voda. Un Markus sajcht daut hia, hee säd: Voda, leewa Voda, bie die es aules mäajlich. En aundre Wieed, hee säd: Bie die wudd daut mäajlich sennen, daut ekj nich mol bruck nom Kjriez gonen. Du wurscht mie kjennen komen hia raden. Oba hee säd: Voda, leewa Voda. Un waut ekj doa utnäm, es daut hee säd nich bloos: Du best een Voda, ooda een Voda äwa ons aula. Hee säd: Du best een Voda, oba du best mien Voda. Leewa Voda, du best mien Voda. Hee moakt daut perseenlich. Un ekj wensch aula von ons, wie wudden daut perseenlich moaken. Daut es een Voda, daut es Gott, oba hee es mien Voda. Soo, wie wellen daut perseenlich moaken en ons Läwen, waut hee doa daut soo sajcht. Soo, wie sent Säns un Dajchta. Ekj well jun Voda sennen, un jie sellen miene Säns un Dajchta sennen, sajcht de aulmajchtja Herr. Dit es wua ekj miene Äwaschreft rutneem fa dise Bootschoften. Jie sent miene Säns un jie sent miene Dajchta. Soo, wie wellen ons daut bloos loten en Hoat nengonen. Wie sent nich Framde, wie sent nich Waundra, wie sent nich mea Prachasch ooda Weisen, soo aus wie doa ieescht sungen. Wie sent nich mea Prachasch. Wie sent Kjennichskjinja. Hee haft ons aunjenomen. Hee haft ons adopt. Wie sent nu sien. Ons Hinjanomen haft gechanged. Wie haben Jesus aunjenomen. Wan wie Christen sent, de Nomen kjemt von Jesus Christus, von Christ. Un soo ons Nomen haft gechanged. Ieescht wia wie disen Nomen, nu haben wie een aundren Nomen. Wie sent nu eene aundre Famielje. Oba waut doa interessaunt es, es, ekj räd ieescht hia met twee Mejales, waut doa adopt sent, en äare Famieljen. Ekj säd, ekj kunn daut maunchmol seenen, wan ekj an sach, see sent Jugendliche. Ekj säd, ekj kunn daut seenen, daut jie sent en de Famielje aunjenomen. See säden: Wuasoo? Ekj säd, jie läwen soo aus de Famielje. Jie läwen nu soo aus de Famielje. Un soo schauft et uk met ons. Gott, dee nemt ons aun, hee adopt ons en siene Famielje, oba dan well hee uk haben, nu selfst uk soo aus de Famielje läwen. Nu kjenn wie nich wada noch daut aundre läwen. Soo, hee haft ons adopt un hee sajcht: Nu läfst du dit, wan jie hia nu to dise Famielje. Un soo fa ons saul et wichtich sennen, daut wie oppaussen, woo wie läwen doonen, daut wie läwen soo aus wie en de Famielje, wua wie nenn adopt sent. Un soo, ekj weet, daut some von junt hia veleicht sent hia vondoag un jie sajen: Mie es daut schwoa to vestonen, daut et werkjlich soon Voda jeft, es daut, wan ekj haud nich soon Staut Voda bie oppwaussen. Veleicht sajchst du soo daut. Un wan daut soo daut es, daut deit mie leet, wan en Wesset kaun ekj metfeelen, wan ekj weet, waut daut es. Ekj perseenlich nich. Un oba ekj weet een bät, waut daut es, en een Heim oppwaussen, wua de Voda nich fein es, wua dee nich leeftolich es, wua dee missbrukt, wua dee emma die moakt schuldich feelen, wua dee emma Druck es, emma die utbrellt, emma die moakt schuldich feelen, emma Dinja, aules jeit aula oajch. Oba ekj well die bloos noch eemol vondoag sajen, daut es nich dien himlischa Voda. Dien himlischa Voda deit nich soo daut. Hee haft die adopt en eene Famielje, wua doa nich mea saul dee Druck sennen. Du best nu en een Voda, waut vesorcht fa die, waut die leeft, waut wie groots haben jehieet, un waut een Voda es, waut die jäwen deit. Een Voda, waut aules toop helt. De Voda von Himmel un Ieed, waut aules jemoakt haft. Un hee brukt nich een Deel Oabeida, om de Welt un aules moaken un om die moaken. Hee erschauft Dinja met siene Wieed. Hee sajcht bloos de Dinja un dan passieren dee. Es daut to jleewen, daut dee Voda, waut bloos rät un Dinja passieren, de Welt un aules jemoakt es, daut es dien Voda? Daut es dien Voda. Un hee es leeftolich to die. Hee haft die jewält. Mien Dad, dee wia adopt, hee läft aul nich mea, oba hee wia adopt, es een gaunz kjlienet Baby. Un soo, aunfangen see bie een Waisenheim, doa wieren twee Däaren, dobbelde Däaren. Un soo tweschen dee twee Däaren, zemorjes aus de Nursen doa aunkomen, dan seenen see, daut es een gaunz kjlienet Baby, een poa Doag oolt. Schmock enjerollt, en een schmocket Basket, eene kjliene Note aunjeschräwen. Un see haud bloos, de Mama haud aunjeschräwen, ekj säd, de Mama, oba please nämt daut Kjint nenn, ekj kaun mie nich mea om daut kjemmren. Un soo, daut es wua mien Dad oppwoss, de ieeschte some Joa. Un dan oba en Winnipeg, doa wia een Jacob Uker Nelson, daut wia miene Grootpap, wia dee. Un soo, dee Lied, dee hauden nich Kjinja. Un soo, dee hauden aunjejäft, om een Kjint adopten. See hauden aunjejäft, om eene kjliene Mejal adopten. See wullen eene kjliene Mejal haben. See hauden kjeene Kjinja. Un soo nu opp eemol kjrieen see Norecht, daut see kjennen een kjlienet Baby väahoolen. Un soo see foaren no, ooda Grootpapa foat no Winnipeg un no daut Kjinjaheim, om disen kjlienen Jung doa opppicken. Ooda, ekj meen, dise kjliene Mejal. Un dan gonen see doa en daut Kjinjaheim rom, un dan opp eemol dan sajcht Jakob Uker Nelson: "How about dis kjliena Jung hia? Waut es met dän?" Un dan säd see to am: "Dee es uk to haben. Dän kaust du uk haben." Hee sajcht: "Dan well ekj dän kjlienen Jung han nämen." Un soo Grootpapa neem dän kjlienen Jung met. Doa haft de Jeschicht väl mol vetalt, daut Grootpapa wia met de Kjäakjsche doa toop han jefoaren. Grootmama bleef tus. Ekj weet nich wuasoo, oba ekj leet mie uk tus reed fa daut kjliene Mejalkje. Un Grootpapa kjemt no Hus met dis kjlienen Jung un sajcht: "Surprise, wie haben een kjlienen Jung." Un oba ekj hab doa väl mol äwa jedocht, waut dan, wan dise Jakob Uker Nelson wia bloos verbie jegonen un haud daut nich aunjenomen? Wua wudd ekj dan sennen vondoag? Wua wudd daut sennen oppjeent? Wua wudd hee sennen aunjekomen? Soo waut daut deit met adoption es, adoption, ooda aunnämen, de Kjinja, dee nämen sikj nich de Elren aun. Dee nämen sikj nich aun. De Elren nämen de Kjinja. Soo de Kjinja sent nich oppjeleent, ooda de, mau soo de Elren, de Elren doonen see nich oppleinen un gonen disen kjlienen Johnny froagen: "Johnny, woone Mama west du?" Daut schauft nich soo staut. Un ekj jleew, hia es eene wichtje Woarheit en daut. Wie sajen maunchmol, daut wie haben Gott aunjenomen, wie haben am aunjenomen. Oba waut ekj well haben, daut wie well kloa haben, es daut wie haben ons nich Gott jewält. Wie läsden nich Gott ut un wälden nich am ut un säden: "Ekj wudd jlikj disen Gott wälen." Gott, dee wäld die. Gott, dee haud die jewält. Wie wälden to jleewen, wie wälden aun am to jleewen, un wie wieren goot met daut, un wie haben ons loten adopten en siene Famielje, oba hee deed daut. Wie jinjen nich no am un läsden am ut. Ekj hop, daut moakt Senn, daut Gott haft ons aunjenomen. Wie haben nich am ieescht jewält, hee wäld ons. Un fa mie es daut goode Niees. Wan, ekj kaun mie erinnren, even ieescht emol, aus ekj junk wia, un ekj sie nich soo oolt, oba ieescht aus ekj junk wia, ekj jleich Volleyball to spälen. Fa junt, waut jleichen Volleyball to spälen. Ekj kunn von ea junk fein spälen. Un ekj wull met de Jugend toop spälen. Un wan de Jugend bie ons Hus toop kjeem, ooda aum Sindach irjentwua toop kjeem, un dan stunden dee aula toop, un dan wort jesajcht: "Okay, dan woa wie wälen." Un ekj docht: "Oh goodness. Nu woa wie wada wälen, un ekj woa motten bat daut gaunz latste luren." Un ekj stunt doa aul enne Lien un säd: "Please, please wäl mie, please wäl mie. Ekj well nich daut latste sennen. Wäa kaun dee, wäa haft noch Video von soon Staut?" Jo, ekj säd: "Jo, väl haben Video von daut. Please wäl mie, please." Un dan opp eemol sach ekj, nu fuschelden dee doa toop, de groote Junges. Dee vetalen, dee kjikjen no mie un dee fuschelden doa. Un ekj denkj soo: "Please, please wäl mie." Un opp eemol säden see something like this: "Okay, wie woaren Jacob nämen, jie kjennen de Mejal haben." Un ekj docht soo: "Dankscheen Gott fa Mejal, daut ekj nich daut latste sie." Oba daut es nich soo aus Gott ons wält. Gott, dee wäld die ieescht. Gott, dee wäld die fuaz daut ieeschte. Du wieescht ieescht jewält. Soo Gott, dee wält die daut ieeschte. Ekj denkj een bät dän Wajch no, daut Gott, dee kjeem no dise Welt, no de Welt von daut Waisenheim, wudd wie kjennen sajen. Wie wieren aula Waisen. Un Gott, dee kjeem häa. Un ekj stal mie maunchmol soo väa, daut hee kjeem häa un hee sach doa Säns un Dajchta, hee sach doa een kjlienet Mejal. Un hee säd: "Woo es et met dee kjliene Mejal? Ekj well mie dee aunnämen. Woo es et met dän kjlienen Jung? Dee wudd ekj mie jlikj aunnämen." Un de Diewel, dee wudd something soo, waut es dit? Hee säd: "Oh man, weet nich, waut daut doa krakjt soo es oppjemixt met daut, oba dee kaust du nich haben. Dee sent miene, dee jehieren to mie." Un Gott, dee woat jesajcht haben: "No, no, no. Ekj well dee aunnämen. Dise kjliene Mejal, dee well ekj aunnämen. Dee es jemissbrukt, dee es en Jeläajnis, dee es schlajcht behaundelt jeworden. Aules, waut dee woat jedonen es, daut dee jeloagen. Ekj well dee aunnämen. Ekj well dän kjlienen Jung uk aunnämen." Un de Diewel wudd something soo waut es dit, hee säd: "No, du kaust dee nich aunnämen, wan dee jehieren mie." Un Gott woat hee jesajcht, ooda de Diewel kunn veleicht hee jesajcht: "Well, how about es dit? How about wan du mie dien Sän jefst, dan kaust du dise haben. Un dan woa ekj dien Sän nom Kjriez brinjen, ekj woa opp dän spien, ekj woa dän veschlonen, ekj woa dän nom Kjriez noaglen, bat dee doot es. West du doano dise kjliene Mejal un dis kjliena Jung?" Un de Voda em Himmel, dien Voda, ons Voda em Himmel, dee säd: Jo. Jo, daut well ekj doonen. Ekj well dis kjliena Jung un dise kjliene Mejal. Daut best du. Ons Voda säd jo. Hee säd jo. Ekj well komen, ekj well mienen Sän schekjen, dee kaun stoawen, wan ekj well junt Säns un Dajchta nanen. Ekj well junt rutnämen, ekj well junt adopten von en dise Famielje sennen. Un ekj well junt adopten en dise Famielje, wua doa woat Fräd sennen, wua daut woat scheen gonen, un wua doa nich woat Tiet woat jepuakst woaren, un dee Tiet woat jesajcht, du sust die schämen, un waut hast du aul oajch jedonen, wua de Leew es mea aus waut wie vestonen kjennen. Daut es ons Voda em Himmel. Daut es ons Voda em Himmel. Un soo ekj wudd bloos jleichen, wan wie vondoag wudden hia rutgonen un ons daut wudd wichtich sennen, wäa es ons Voda? Wäa wia ons Voda? Daut kaun ons jlikj noch denkjen, wua wie emma Schult kjrieen un ons utjeschämt worden von dän Diewel. Oba nu sent wie nich mea doa. Wie sent adopt en Gott siene Famielje. Wie sent Säns un Dajchta von Gott, waut Himmel un Ieed erschauft, waut aules toop helt, waut ons leit derch sienen Heiljen Jeist, waut ons haft sienen Heiljen Jeist em Hoat jejäft, daut wie kjennen to am sajen: Voda, leewa Voda. Ekj wudd froagen, daut jie wudden de Uagen toomoaken un veleicht es vondoag de Tiet, bloos wan jie de Uagen too haben, em Jebäd sent un bloos Gott danken, daut du kaust een Sän sennen, daut du kaust eene Dochta sennen en dit Rikj, en Gott sien Rikj. Un du kaust Gott aus dien Voda nanen. Saj am Dankscheen. Saj am Dankscheen fa dän Pries, waut hee told. Daut hee wellich wia, no dit Waisenheim to komen un sajen: Jo, ekj well aules oppjäwen, waut fält, wan ekj well dise fa mie haben. Heilja Jeist, Dankscheen to die fa to ons räden vondoag un ons bloos denkjen halpen, wäa du werkjlich best, daut du ons Voda best. Dankscheen, Voda, daut wie kjennen to die komen derch dän Heiljen Jeist. Un daut du daut soo enjerecht hast, daut du west ons diene Kjinja nanen. Gott, ekj froag bloos, daut du ons woascht uk Weisheit un Ensecht jäwen, daut wie nu woaren soo läwen, soo aus wie en Gott siene Famielje läwen sellen. Wie sent doa nenn adopt. Du hast ons aunjenomen. Un wie weeten, du hast Räajlen. Du sajchst, woo wie läwen sellen. Un halp ons derch dän Heiljen Jeist, daut wie woaren ons loten trajchtwenjen un trajchtstieren, daut wie nu uk woaren soo läwen, soo aus wan wie en diene Famielje sent, soo aus wie to diene Famielje hieren. Dankscheen, Gott, fa ons goot sennen. Dankscheen fa diene Leew äwa ons. Dankscheen fa emma met ons sennen un fa ons niemols veloten. Wie danken die en Jesus sienen Nomen. Amen. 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 Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. De Jebädsteam woat hia en soo väaren sennen. Wan du derch dise Bootschoft, derch dise Tiet, waut to die jekomen es, un du denkjst, die fält Jebäd, ooda Gott haft to die jerät, un du weetst, die fält Jebäd. See sent hia soo, om fa junt bäden, komt no väaren. Ekj well een bät Säajen bäden äwa junt, un dan sent wie entloten. Un dan, soo aus wie rutgonen doonen, dan, wan die Jebäd fälen deit, dan komt no väaren. Voda em Himmel, dankscheen fa diene Jnod äwa ons. Ekj froag bloos, daut du en jiedren eenen woascht säajnen, hool ons safe derch dise Wäakj. Un lot ons hia näakjsten Sindach wada toopkomen en dienen Nomen. Amen. Habt eenen gooden Sindach un seenen ons hia näakjste Wäakj.